Baratuanyana, hello friends. Tsatsing lena re tlo mamela pale e bitswang Lehlwa le Kgethile Afrika Borwa. Ngotswe ke Mmalehlonya le Lehako Tjhaidi. Ha re utlweng he. Ke Laboraro bekeng, mme sehla ke sa mariha. Ke letsatsi la 4 kgweding ya Phupjane. Ka ntle ho foka moya o batang haholo. Ha o sheba sepakapakeng, ho bonahala maru a pula a kopana. Karabelo o itukisetsa ho robala. O tshetse toothpaste brushing ba hae ba meno, mme wa itsukunya. Ha a qeta ho itsukunya, jwale o kena ka hara bethe. Re hopole ho a bata ka ntle, maru a pula ke Phupjane. Ha a qeta ho itsukunya, o kena ka hara dikobo hore a futhumale. He ruri ho a bata tsatsing lena. Pula ena ka sekgahla ebile ho ntse ho khatsima letolo. Jowe, Karabelo o tshaba letolo ka pelo ya hae yohle. Pula e qetella e emisa mesong ebile Karabelo o kgonne ho robala ka morao hore a nyarohe ka makgetlo ha letolo le otla. Jwale ko seng, Karabelo o hloka ho itukisetsa ho ya sekolong. Ha leotonyana la hae le qala le hata fatshe, o phutlwa ke serame sena sa hae sale. Mona o sa itukisitse ebile o ya ka ntle. Ha re hephu, hele. Karabelo o fihla a bona Lehlwa. Mme, bona Lehlwa. Karabelo o heletsa mmae a nyakalletse. O a qala ho bona Lehlwa ka ana a hae a mabedi, mme o nyakalletse. Ha ke kgutla sekolong le tla be ntse le teng Lehlwa, ho botsa Karabelo ho mmae. Tjhe ngwanaka, ka maswabi ho keke ha ba jwalo. Ha le a kgetheha le lengata haholo. Maya o kgutla sekolong le tla be le qhebedile ebile letsatsi le tjhabile. Ke ne ke tshepile hore ha ke kgutla ke tla bopa monna Lehlwa, empa ha ho taba. Bonyane ke bone Lehlwa ka a ka mahlo. Letsatsi lena ke le letle ka ho fetisisa. Ruri ho bile jwalo ka ha mmayane a boletse. Letsatsi le ile la tjhaba, Lehlwa la qhebediha. La nto nyamela. Pale ya rona e fella mona he baratuwa, ha re boneng na re ithutile mantswe a feng a matjha. Lehlwa is snow, nyakallo is joy, sehla is a season, mariha, winter, Phupjane, June, letolo, thunder. Ho lokileng he baratuwanyana, re tla bonana nakong e tlang. Ho fumaneha mona marangrang a dikgokahano. Bye!